Win iteddun d Ṛebbi, di tafat yettili, d lbaraka tameqqrant fell-as. Mselxir fell-awen, a atmaten d isetma Leqbayel. Akken ay teldim lpust-nwen iḍ-agi, ad tḥessisem i nnuba lexbar n lxir, d acu i tettqellibem? Ɛni tettqellibem kan ad teslem i tameslayt-nwen, neɣ tḥesbem ad teslem kra imeslayen n lxir deg ara tafem lbaraka? Imken aṭas ayagi tettqellibem lefraḥ, lameɛna ur tufim ara. Iḍ-agi tettqellibem kra ara ken-yekksen lxiq. Ulac lehna deg ddunit, ulac lehna deg wulawen-nwen. Dɣa tḥesbem imken ad teslem kra n wawal ara yuɣalen d lbaraka fell-awen. D ṣṣeḥ ɛni? Imken d ṣṣeḥ, yerna tessnem, tessnem akk, ḥaca deg imeslayen n Ṛebbi ara tafem lbaraka, alaxaṭer ulac win iḥessisen ur numin ara s Ṛebbi, tumnem akk, tessnem sɣur-s kan ay llan lbarakat, lefraḥ d lehna. Uqbel ara nmeyyez leḥwayeǧ-agi merra, yelzem-aɣ ad necfu belli win yettqelliben lbaraka n Ṛebbi, yessefk amezwaru ad yelḥu yid-s di lemɛacra, di tafat-is. Ulac lbaraka di ccɣel n ṭṭlam, deg ubrid n Cciṭan. Deg ddunit-agi llan kan sin iberdan, yeɛni abrid n Ṛebbi d ubrid n Cciṭan, abrid n tafat d ubrid n ṭṭlam, abrid iḍeyqen d ubrid iwesɛen, abrid n tudert d ubrid n lmut. Ulac ccarika gar tafat d ṭṭlam, ulac lemɛacra gar lḥeqq d lbaṭel. Ṛebbi d tafat, ulac deg-s ṭṭlam maḍi, ma neqqar nemɛacer yid-s, lameɛna nleḥḥu di ṭṭlam nettkiddib. Isefk-aɣ ad nextir yiwen ubrid neɣ wayeḍ ad neddu deg-s, ur nezmir ara ad ndebdeb deg-sen i sin. Ataya wayen i aɣ-iqqar Ṛebbi deg wawal-is: Siwleɣ i yigenni d lqaɛa ad bedden d inigan ɣef wawal-iw ass-agi. Ataya serseɣ zdat-wen tudert d lmut, lbaraka lakked nneɛla. Xtiret tudert, iwakken ad tidirem kunwi, ad tidir zzerriɛa-nwen. A leḥbab, deg tudert ay tettwaf lbaraka, yeɛni ɣer Ṛebbi lḥi, mačči deg lmut, mačči ɣer lmegtin. Akken ay d lɛadda mkul ṣṣbeḥ, uqbel ara bduɣ lxedma, uqbel ara magreɣ medden deg ddunit i yi-d-izzin, ttaddameɣ awal Ṛebbi iwakken ara ɣreɣ deg-s kra imeslayen ara yi-ɛawnen, ara yi-sseǧhden i tikli n wass ay bdiɣ. Ṣṣbeḥ-agi ɣriɣ akken medden si zik, yeɛni wid yumnen s Ṛebbi, wid ittqelliben ad ddun yid-s di lemɛacra, qeddmen tikciwin iwakken ara t-ɛejben. Zik Ḥabil, mmi-s n Adem d Ḥawa, iqeddem i Ṛebbi izimer imezlen. Ṛebbi yessefhem-aɣ deg wawal-is, mebla asmir idammen ulac lɛafu. D idammen n izimer-nni i yuzzlen ɣef ddnub n Ḥabil. Tikwal medden qeddmen i Ṛebbi tirezzaf nniḍen. Ṣṣbeḥ-agi ɣriɣ akken si zik medden qeddmen i Ṛebbi amur n lxir-nsen, ama d lfakya, ama d zzit, ama d nneɛma neɣ uwren, tikwal diɣen ad qeddmen kra n lmelḥ, mkul yiwen s lɛadda-s, mkul tarzeft s lmeɛna-s, iwakken ad s-ɛejben i Ṛebbi. Ɛla ttemtil, win ara yawin tarzeft n nneɛma zik, ad ixelleḍ yis kra n lmelḥ, yettilin d lmital n lemɛacra ikemlen. Kunwi s Leqbayel, mi ara teččem lmelḥ d ṭṭɛam i yiwen, d leḥbab ay tellam, tesɛam lemɛacra gar-awen. Akkagini, win ibɣan ad s-iɛjeb i Ṛebbi, iqeddem-as timezliwt ɣef ddnub-is, neɣ kra n ṭṭɛam, lmelḥ d zzit. Kunwi s Leqbayel, tesɛam diɣen lɛadda nniḍen ittemcabin ɣer tagi, yeɛni win ittqelliben lbaraka, ad iruḥ ɣer taqubbet deg umrabeḍ imechuren n tmurt-is, ad yawi yid-s kra idrimen, kra n ṭṭɛam, neɣ ad isserɣ tacemmaɛt iwakken ara iqbel lbaraka. Seg lina ɣriɣ-awen akken Ṛebbi inna-d deg wawal-is: Siwleɣ ass-nni igenwen d lqaɛa ad bedden d inigan belli sserseɣ zdat-wen tudert d lbaraka, lmut d nneɛla. Lbaraka tettwaf mačči ɣer lmegtin, lameɛna ɣer Ṛebbi lḥi. Mačči d win iqeblen tudert sɣur-s ara yafen lbaraka n laxert, lakked lbaraka n lemɛacra ikemlen, iḍehren di tikli n bunadem-nni d lefraḥ d lehna. Imrabḍen lqadisin immuten, iǧǧan ddunit-agi, ttaǧǧan isem lɛali, isem imechuren gar medden, ttaǧǧan leḥwayeǧ-nsen, Daymi aṭas medden ḥesben tella lbaraka deg-sen, teddun tikli n acḥal n wussan i wakken ara samin iceṭṭiḍen-nni ad afen deg-sen lbaraka. A leḥbab, Ṛebbi yeqqar-aɣ-d deg wawal-is, mkul lemzeyya lɛali, mkul tikci yettukemlen, yeɛni mkul lbaraka, ṣubbent-d seg yiwsawen, sɣur Bab n tafat, ɣur-s ur illi ubeddel. Ur qellbet ara tudert gar lmegtin, ɣas ma mechurit nezzeh, imi llan d imukan n ṭṭlam deg timeqbert. Qellbet lbaraka Ṛebbi lḥi, win ur nettbeddil ara. Lǧetta ilan deg uẓekka irekku, ulac deg-s ṛṛuḥ, ma d Ṛebbi idder i dayem, ad ibarek wid merra ara d-yasen ɣur-s s nniya n wul. Iqqar-awen Ṛebbi, ɛebdet lxaleq, mačči lxuluq-ines, imi ɣur-s kan ara tafem lbaraka n laxert. Wid iɣran Lɛeqd Ajdid n wawal Ṛebbi, neɣ Inǧil n Sidna Ɛisa Lmasiḥ, ssnen akken Lmasiḥ ittusemma d lqaḍi s Ṛebbi, win i d-iṣuben seg igenni ad issenger lecɣel n Cciṭan. Acḥal n lejnun i yessufeɣ d seg wid yettwaɣelben s tazmert-agi n Cciṭan. Medden n lweqt-nni wehmen deg ttɛalim-ines, imi ihder s lḥeqq d tazmert n Ṛebbi. Yiwen wass, illa yiwen urgaz di lǧameɛ yuɣ-it lǧen, iɛeggeḍ: "Acu yellan gar-i yid-k, Ɛisa Nnaṣari? Tusiḍ-d ad aɣ-tessengreḍ, ssneɣ-k d acu-k, d lqaḍi s Ṛebbi." Inuɣ-it Ɛisa, inna-yas: "Susem, ffeɣ seg-s." Lǧen iserreɛ-it deg talmast n lǧameɛ, iffeɣ seg-s, ur t-iḍur ara maḍi. Tuɣ-iten akk medden ilan dinna lewhama. Ttmiqaren wway gar-asen: "Acu d awal-agi? Ittamer s lḥekma d tazmert i lejnun, dɣa ffɣen." Ula d lejnun ɛeqlen Sidna Ɛisa d lqaḍi s Ṛebbi, uɣen awal-is, jerrben tazmert-is. Imejnunen ufan lbaraka d tidet ɣer Sidna Ɛisa Lmasiḥ, lqaḍi s Ṛebbi. Tikkelt nniḍen yusa-d ɣer Sidna Ɛisa yiwen n ccix, iseǧǧed zdat-s, inna-yas: "Temmut yelli seg lina, lameɛna as-d, sers afus-ik fell-as ad tidir." Ɛisa ikker, itbeɛ-it netta d ṭṭulba-s. Attaya yiwet tmeṭṭut tuḍen, ttazzalen idammen yis si 12 iseggasen. Teqreb-d deffir-s, tennul ijifer llebsa-s, imi teqqar deg iman-is: "Ma zemreɣ ad nnaleɣ leḥwayeǧ-is kan, ad ḥluɣ." Ɛisa iqleb, mi tt-iẓra, inna-yas: "Ẓwer a yelli, laman-im isellek-ikem." Tameṭṭut-nni teḥla deg ssaɛa-nni. Ad tinim: "Ataya ihi lbaraka yeffɣen seg iceṭṭiḍen n Ɛisa, seḥlan tmeṭṭut-nni." Acu ɣef ihi ur tettili wara tazmert deg taqubbet d iceṭṭiḍen n yimrabḍen n lqaḍisin n tmurt-nneɣ diɣen? Aytmaten d yessetma, bɣiɣ ad ken-smektiɣ tikkelt nniḍen ɣef wayen i d-yenna Ṛebbi. Isiwel-asen i igenwen d lqaɛa ad bedden d inigan belli isdukul lbaraka s tudert, ur isdukul ara lbaraka s lmut d lmegtin. Ḥaca d win iddren i izemren ad ifk lbaraka. Sidna Ɛisa yemmut yiwet tikkelt ad yawi ddnubat n wid yumnen, illa d lqaḍi s Ṛebbi i d-iṣuben deg igenni, ad yefk iman-is d lefdi i ddnubat n wid itteklen fell-as i leslak. Lameɛna, uqbel i yemmut, inna-yasen i ṭṭulba-s: "Ass wis 3 yyam deffir lmut-iw ad d-ḥyuɣ, yeɛni ad kkreɣ seg lmegtin." Ṭṭulba-s sɛan ccek deg wulawen-nsen, deg leɛmer ay slan ɣef lmegget i d-yuɣalen ɣer tudert. Ittwakteb deg Inǧil, ass wis tlata deffir lmut n Ssid-nsent, ruḥen ɣer uẓekka kra n tlawin zik ṣṣbeḥ, wwint yid-sent kra n lɛeṭer ad dehnent lǧetta-s. Ufan adɣaɣ zdat uẓekka igrureb, kecment, ur ufin ara lǧetta n Ɛisa. Akken tḥirent ɣef wayagi, beddent zdat-sent sin irgazen yelsan leḥwayeǧ ilemɛen. Imi tent-ikcem lxuf, knant udmawen-nsent ɣer lqaɛa, nnan-asent lmelaykat-nni: "Acu ɣef tettqellibemt gar lmegtin win iddren? Ulaḥedd-it dagi, lameɛna yeḥya-d." Akteṛ n 700 iseggasen uqbel i yemmut Sidna Ɛisa, inebbeh Sidna Dawed deg Zabur, inna-d: "A Ṛebbi, ur tettanfeḍ ara i lqaḍi-s-ik ad iẓer rekku. A Ṛebbi, temlileḍ-iyi iberdan n tudert, tɛum lefṛaḥ zdat udem-ik. Ɣer uyeffus-ik i yella lefṛaḥ ameqqran n dayem. Sidna Dawed ihder ɣef lbaraka n tudert i yettwafen deg Sidna Ɛisa Lmasiḥ, i d-yeḥyan seg lmegtin, ilan tura ɣer uyeffus n Ṛebbi ad icafeɛ ɣef wid irkul itteklen fell-as i leslak. Sidna Ɛisa yenna-d: "Nekkini d amezwaru, d aneggaru, d lḥi. Uɣaleɣ mmuteɣ, aql-i ddreɣ seg lqurun ar lqurun, sɛiɣ tisura n lmut d tanezduɣt n lmegtin." A leḥbab, Sidna Ɛisa Lmasiḥ, lqaḍi-s Ṛebbi, ulamma yemmut ɣef ddnub n wat ddunit, ur yeẓri ara rekku, imi lmut ur tesɛi ara sselṭna fell-as. Lmut d lijaṛa n ddnub, ma d netta ur yesɛi ara ddnub, immut ɣef ddnub-nneɣ, iwakken ara ɣ-iserreḥ seg tazmert n ṭṭlam, yeɛni Cciṭan. Sidna Ɛisa yeffeɣ d lɣaleb seg uẓekka ass wis tlata, alaxaṭer d tafat n Ṛebbi i iǧehden ɣef ṭṭlam n Cciṭan. Ṛebbi yenna-d: "Tafat ad tecɛaceɛ deg ṭṭlam, ṭṭlam ur yezmir ara ad tt-iɣleb." Nekkni s imasiḥiyen itebɛen Sidna Ɛisa ass-agi, ur nettqellib ara lbaraka ɣer lqaḍisin d imrabḍen immuten, imi llan d lxuluq n Ṛebbi. Ulamma imken tebɛen abrid n luqam mi llan deg ddunit, llan d imednuben iwwin lijaṛa n ddnub, lmut. Nekkni nettkel ɣef umeslek yeddren ɣer uyeffus n Ṛebbi, win ilan si lxaliqa n ddunit, win i d-yennan: "Uɣaleɣ mmuteɣ, aql-i ddreɣ seg lqurun ɣer lqurun, sɛiɣ tisura n lmut d tanezduɣt n lmegtin." Isɛa tazmert ad yini annect-agi imi iɣleb lmut. Ṛebbi iqqar-awen iḍ-agi, a Leqbayel: "Siwleɣ i yigenwan d lqaɛa ad bedden d inigan belli sserseɣ zdat-wen tudert d lbaraka, lmut d nneɛla. Xtiret tudert deg Sidna Ɛisa, imi la d lqaḍi-s Ṛebbi yeddren ɣer uyeffus n Ṛebbi. Akkagni ara tafem lbaraka." D netta i yesɛan tisura n lmut d tanezduɣt n lmegtin. Izmer ad icafeɛ fell-awen ma tetteklem fell-as. Izmer ad ken-ibarek s lbaraka n dayem di laxert ma tetteklem fell-as i leslak si ddnubat-nwen. Attaya lbaraka tameqqrant n Ṛebbi.